drink niya. Meron pa? Hindi natin. Sige, go. Kaya mo na yan. Sige, punas ni Daddy. I-drink mo na yung ano mo. Prawns juice. Okay. Yummy? Yummy? Uy, straight niya. Yay! Galing ah. You want more? You want more? Ito, lagyan ko. Ito. Okay, go. Uy. Lagyan na pa natin. Sige. Last na yan. Marami na. Yay! Galing! Bye-bye! Say hi! Hi! Hi!